Yam thib ib yog koj npau suav hlais yeeb tau yeeb thiab koj de kua txob tau kua txob ces yog kev ntsim siab ntsim plawv, yuav muaj teeb meem yuav muaj kev chim rau ntawm koj tus kheej. Ho yog koj ho npau suav pom paj yeeb nra nrab es koj niaj hnub mus hlais yeeb lossis tsis tau hlais, koj ho pom paj yeeb ntsa paug yam kho siab zim. Tej no txhais tau hais tias tej zaum lub ntuj yuav tshav es thiaj li npau suav pom paj yeeb. Yam thib ob yog koj npau suav hais tias koj mus tso quav rau luag tej hoob nab lossis yog hais tias koj npau suav es koj tso quav muaj tej dev los muab noj tag, yog ib qho kev poob nyiaj poob txiaj, koj yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim rau ntawm koj tus kheej. Ho yog koj npau suav koj ho lo quav, luag tej me nyuam tso quav lo koj, ces nws yog ib qho zoo heev, koj yuav tau nyiaj tau txiaj los rau ntawm koj lub cuab yim neej, koj ua dab tsi los yuav nce tes heev, yuav tau zoo heev. Yam thib peb yog koj npau suav koj mus caij nkoj es nkoj ntxeev, lossis yog koj pom koj tej txheeb ze leej twg ua nkoj ntxeev, tsis hais tus niam tsis hais tus txiv leej twg txheeb teej ze, yog koj npau suav pom lawv caij nkoj ntxeev txhais tau hais tias nws lub neej yuav nchuav, lossis yog koj npau suav pom koj, ces yus lub neej yuav nchuav, yuav muaj teeb meem rau yus ib khub txij nkawm. Yam thib plaub, yog koj npau suav tias koj mus dab tsi, mus qhov twg los koj nce zeb nce tsua, koj mus saum tej qhov siab siab, lossis yog hais tias koj yeej mus tau ceev ceev tas li, mus qhov twg los koj keej keej, txhais tau tias koj lub neej tom ntej, koj ua dab tsi los koj yuav caum cuag koj tus npau suav, koj ua dab tsi rau siab ntso ua koj lub neej yuav tsis poob qab. Koj khwv dab tsi los yuav tau dab tsi, koj khwv yam twg los yuav tau yam ntawd. Yog koj npau suav li no lawm rau rau siab khwv, koj yuav tau raws li koj txoj kev xav thiab koj txoj kev ntshaw. Yog li ntawd kuv muab coj los xaus nqe li no, thib plaub li no xwb mam li sib ntsib dua rau lwm daim nawb. Sawv daws nyob zoo os.